ar goleuadau. Pob awr a munud ar hyd yr oiau man, carwn gyda'n gilydd a'n calonau ni ar dan. Calon, tir digaru, calon, tir digaru, gwrys y llwyr a syr yn hen, sy'n ei cariad yn fy mhen, dyma'r awr o tyna llen. Calon tir digaru, calon tir digaru. Ei gwersi piano yn fwy na daid y lleiaf dod i'r llun. Yma'r fesgils ac arpeggios, a mwyau erfen fy hun, ond yr oedd yr eifori yn ormod i fi, farwel ffrindiau di a gwir. Ond daeth y music i fi, yn ymwelyn si ti, yn cydio mewn feoli. O cariad, rhoi si popeth i ti, a'i fwasoedd rwy'n caloni, ond wrth edrych arna ti, yn sbio arni, hwnna i fi oedd yr ail feoli. A dwi bron a mynd o'n ho,